Wala na. Tatrale, pilay. Ito, nakatalikod, pre, nakatalikod, wag kayo sa road lot. Siksikan na naman kayo. Sige, palag, recover, F-dead lang ha. Recover. Ay, yung weapons na yung balilikod na lang. Nakatalikod ha. 3, 2, 1, zero ko na, abante na po yung iba, umabante na, angat na po, umakat kayo. Si Karampil sa likod na, nagre-recover, likod nyo pa. Likod pa, paling. Sige, mag-recover kayo, babay nyo, para hindi mag-flash sa mo. Recover. Recovery nyo para sa base, kaya. Yeah, palag pa. Galing ang worker. Kayo ba, Paul? Galing mid. Freestyle na lang. Base tayo pag wala. So, tayo ready. Tayo. Ano, MP2 lang sila. Hit. Eto, balili ko na no. Cut yung pre. Ay, gago. Eto pre, oh. Sagad yung habit. Gagi ka. Info, tigad nyo lang. Sige, na-counter ko na. Umabati na kayo doon. Yellow MP lang ha, sa lubong. Guarantee. Abante na kayo. Huwag na kayo mag-tira back, pre. Ako na bahala sa mga bypass nyo, pre. Ako pwede mag-tira back. O, sagad na. O, eto pa lang. Galing o, tawag na ito. Lubak, pre. Sagad nyo na. Manipis na to. Galing Kian na. Ready ha. Ready ha. May portala na. Gapang nga kayo. Lubak. Kung minakabypass ha. Okay, palag pa. Palag. Tayo worker, tagos, bilis. Magtutore tayo. Ay, gago si Dupen, pre. Nice hold. Tumabante kayo, worker, pre. Abante, worker. Abante na. Clean up tayo. Tapos tore tayo. Ready? 3, 2. Counter nyo muna. Counter nyo na, pre. Galing mid. Abante na, bilis. Tara, teach tayo. Teach na. Ay, gago na. Tore na, pre. Bilis. Tore. Alerto lang, pre. Alerto lang. Nakatingin ako. Galing lawa. Tapalan nyo muna. Skill lang. Sige, abante kayo. Galing Kian na. Alerto, galing Kian na. Tapos kayo sa may lawa. Sa may lawa side. Sige, tore kayo. Tore. Sige, TV sila. Ito na. Ito, Ticho. Dep natin. Basag. Ay, gago ni Iso. Sige lang, okay lang. Clean up tayo. Alam no, tangkin nyo mga tanga. Fuck you. Go Mickey. Go Mickey. Kagad po, boss. Go Mickey. Bilis. Baliliko na tayo. Andiyan na galing ko lang. Counter nyo. Sige, baka counter. Na-counter. Sige, natapalan. Basag. Tapal, pre. Tapal. Yo, subos. Kaya mag-recover. Sige, palag pa. F-turn lang. Ubus pa. Ito, galing dito. Tapal, oh. Ubus pa, pre. Ubus pa. Recover kayo. Oh, counter nyo. Gago. Hawak ko. Gago, kakainin na lang. Nakat sila ng Phoenix, pre. Counter nyo, pre. Pa-recover lang. Yung Karampel, pa-counter, ha. Sige, recover. Dito lang. Naul ko. Yung Karampel nagre-reso sa NR side. Likod natin, may likod pa, counter. Okay, counter nyo. Counter ko. Okay, counter nyo. Bakit hindi? Bakit, pre? Bypass, pre. Daot ko. Ito, awat ko. Gago, pre. Nice one. Ito, nabati kayo. Aperay pa, pre. Expected nyo yung rebels, ha. Baba. Baba, pre. Bumaba kayo. Ayun, nalipat yung flashing. Nice one. Tumagat nga kayo, pre. Nice attack, pre. Sige, na-counter. Paling likod, ha. Galing aperay. Sige, na-counter ko, pre. Ako bahala sa inyo. Okay, tumagas kayo. Tagos. Hydro, pre. Hydro, tumagas kayo. Padyan na kayo, gapang pa dyan na magtumitira.